Warisi Arabic folktale The Cobbler Astrologer Hairiba Waridudagi Manipuri da Handukchabani Warisi Hadokpa matamda soikiba lankiba yaurbasu tabiriba singna ngakpinaba haijari Wari handokpirakpa Sudhachandra Ningombam Thaina mamangaida Span kauba saukhatpana kham thenglaba sahar amakhak leirami Hairiba sahar sida Ratip kauba Thamoy yamna sengba khongup segaiba photpa amasung sabagi thabak tauba miyoi amakhak leirami Ratip lairaba khongup segaiba photpa misak amakhak oirabasu kalakpa mihauba leita ingna sikna mahakna tawriba sinphamduda nungaina santi leina hingba pamba miyoi amakhakni adubu Ratipki laibak thibadi mahakna masak matau yamna phajabi Rafina kaubi nupi amakhak mahaki punsigi khongloi oirubasini masak matau hainingai leitana phajabini Rafina Ratipki ahal laman singa haina singnaraga yanaraba matung Rafina na yaningda Ratipka luhongkibani maramasina Rafina na Ratippu ka hena nungsiramde amadi Ratipta puba thangba ngamloidaba kayamarumsu toina hairami tasengbadi Rafina masak matau ningthijabi oibanina ake amauda yamna ngaujarami anauba atang-atangba phijet leiteng sana lupa mani mukta kayamarum sin silaga setpa chaba yamna pamjabi nupi amakhakni adubu mahaki nupa Ratipna sel yamna thokpa sinpham toramdaba sida mahaki apamba khudingmak amata ningba thunglamde maramaduna nunga yaifana leiba pambi Rafina toina Ratipta khanaba horami adubu mahaki nungsirabi nupigi apamba khudingmak maning tunganinglabasu tunganba ngamdraba Ratipna upai leita momon noktuna mahaki nupigi asauba pendaba singdu phajilammi amadi Rafinada nahak nongmadi laibak phabi nupi ama haibado soidana ohengani haina themlammi Rafina su Ratipki wahaiduda momon noklaga asa amada haraujarammi adubu Rafina nongma Isfahan saragi kaithel achaubada chatpa matamda lamdamdugi ningthau konungda leiba afauba ningthaugi panjigi nupidu Pajaraba Pizol amadi sana lupa kayamarum chetcharaga manai nupi kharaga loinena ngak selaga lakpadu urammi maduda Rafina gi wakhalda sapyungna mahaksu panji gi nupi dagi tadana nongmadi kaithelda chatkani haina khalammi mahaki wakhalduna maram oiraga mahak mayumda halaklagadi thamoi sengba ingna sikna hingba pamba mahaki nupa Ratipta asumna hairammi nupa nahaksu ngasidagidi Nangi khongup segaiba photpa sem sabagi thabakto toklo leibaksigi ningthaugi panji oibase yamnasu nungaiba satni ijatsu yamna tawnai aduga panjigi nupisu maharani gumna phajaraba phizol sana lupa kaya marumsu chetcharaga yamna nungaina lei aduna nangsu panji oirabadi aikhoise kayada nungaina leini nungaiba arang ake amau pamba mahaki nupi Rafina gi wadu taraga Ratipna khummi Karino Rafina, nangna haridubu karino. Aisu aina tawriba thabakse ningthina tawraga masidagi phanglakpa seldo tuksilibani. Nangbu nungaiba punsi amada ohenge khalibani. Aduga nangna ngasi aingonda panji oiro harisibu karino ne. Ngaikhone. Panji haibasibu oiningba matamda hekta oiba yabro. Aidi mahai masingsu karimata haite. Kamdaungna aina panji oigadawribano. Mahaki nupagi asumba ohaisingdu karimata tadaba makai Rafina na amuk makha taraklammi aidi karimata khangde nang panji oidaba yadabani kariguma nangna aina haribase yadaba tarabadi nang aibu nungside haibani aduna ibani kainaba tabani nangna aibu kainaba pamlabadi aina haribase tawranu aduga kainaba pamdabadi aina haribase nang tawgadabani Ratip asauram yamna pamba amadi anam kanba mahaki nupigi maong matawduda yamna nungairamde adubu mahakna mahaki nupibu yamna nungsijaba pamjabanina upai leite siraga si sanglaga sang mapu magi kumhai tare khanduna mahaki nupida amuk hairammi Rafina phare ai nangna haibado yarage mapu magi thausil amadi lejaramni ai panji amuk oirage asumna Ratipna Panji mananaba kaitheldagi mahakna sahigi sechet takpase haibadi calendar rasi takpa lairik
amadi I khotuna sananaba che kolom khara leirammi aduga madugi matungda kaithelgi lambi gi nakalda mahak phamlammi aduga mahak si panjini kanagumba dasa taba thoklabadi aiga tanaraga tariba dasadu kokhanba ngamba panjini haina ratipna miyamgi pukning singsinnaba hotnarammi adubu ratip khongup segaiba photpa misak amakhak oirambanina miyamna mahakna panjini haina lauribadu taraga karyamnarammi karyamnariba mayamdugi manungda nupa amana asumna hairammi kari haiba ratip nahaksi panjini haiba nangna panji oiradi aidi maiba tarene nangna haibadubu kanana thajagadoribano natte panji haibasibu tamdana hekta oiba yabrane hai wakhaldu khaluko kanaroi nangi khongup segaiba photpagi thabakto adum taw nupadugi karyamnaba wahaiduda ratip asuki matik ikairammi adubu mahaki nupigi khallaga mahak thoklaba ama laksano asum haina khanbadagi mayamna haribadu tasinaramde hanna mahak panjini haina laurammi tanjaduda lamdamdugi ningthau konungda sana saba nupadu awaphamda tarammi ningthaugi sana saba nupadu ningthaugi mamal yamlaba khudop amakhak sarammi adubu khudop tuda hapu haina ningthauna piramba tanglaba hiradu mafam khangda mangkhirammi thiba yaba thirabasu phangdre nupadu hira mangkibaduda ningthongna sibagi serak piragani haina pakhatlammi asumna konunggi sana saba nupadu pothapham khangda kaithelomda asum lakpa matamda lambi gi matai amada miyamna hupsinduna ratippu karemnaribadu thengnarammi lambi da lairamba miyoi amada hangbadagi sana saba nupaduna khangle madudi khongup segaiba photpa ratipna mahak panjini haibadagi miyam umsilaga karemnaribani haibasi khanglammi konunggi sana saba nupadu isingda iraknaduna siramdai matamda napi maka amada phauba hingnaba yanbagum khongup segaiba photuna lairamba masana panjini haijaba ratip ki manakta changsilaklammi aduga hairammi aihak ningthaugi konungda sana sabani ningthaugi khudop amada hapkadaba mamal yamlaba hira amakhak mafam khangda mangkhre nahakna miyamda panjini hairabanina nahakna mangkhriba hirado kadaida lei kanana hurali haibado nangna hayeng phawbagi manungda hairakadabani aina haribase karigumba nangna ngamlabadi nangbu aina sana machet chama pini aduga karigumba ngamdrabadi miyamda nahakna panjini haina hajinbagi sibagi serak pigadoribani sana saba nupaduna hairamba wadu taraba matung ratip kokchaubi karammi ngaihaktangdi mahak manglaga lei miyam mamangda tawsinarubagi mahi oina mahak soidanamak siragani haiba khanglammi aduna mahaki nupigi maong matawduda pendabadagi miyam mamangda khanghai khangjin oina asumna hairammi he nupi nakhoina tamthibase miyamna kinaraba mahu puba lindagisu hena tamthiko nupi nakhoina nupa kayabu asumna hatpaniko ratipna asumna miyam mamangda harakpa matamsida miyam marak aduda sana saba nupadugi mahaki nupigi manai nupi amakhakna tarammi tasengbadi sana saba nupaduna mahaki nupidu asukki matik otnairammi mahaki nupagi tamthiba matawduda pendraba nupiduna mahaki nupadu awaphamda tanabagidamak mahaki manai nupiduga sinaraga ningthaugi tanglaba hiradu makhoina tosinbani adubu miyam mamangda ratipna hairakpa wadu taba matamda manai nupidu pakhatlammi mahak amadi mahaki mabema makhoinina tawribadu panji ratipna khangle haina khalammi maramaduna mahak khudakta mabemagi manakta chatlammi aduga paw khudingmak loinamak tamlure sana sabagi nupi amadi manai nupidu asukki matik pakhatle nongalaga panji ratipna wafamdu sana sariba mahaki nupada hairaklabadi makhoi awafamda taba tare haina khalammi maramaduna thinthaba tawda lona manai nubiduga loinana ratip ki manakta laklammi aduga ratipta mahak soikhre mahakpu amukta kanbiyu mahaki nupana mabu thina ot naiba tawbadagi mahakpu awafamda tarasanu khanbadagi mangkiba ningthaugi hiradu mahakna lawbani haina tamlammi amaromda awafamda tarani haiduna pakhaluraba ratip hiradugi matangda nupiduna laklaga hairabaduda mahaki dasadu kokpire haina khanbadagi taibang mapubu mathamoida ningjarammi ratip wakhal khantaraba matung nupiduda hairammi he nupi
Nahakna nahakki asoiba naral khangjaduna aingonda changjarakpa aihak pele. Karigi nahak waruni. Adumna nasagi naral bu yajarabadi karigi awafamda tagadoribano. Nahakki nupado mahakna karisu khangdanaba ai haige munataw. Nangna lauruba hirado nahakki nupana tumliba phamungdugi phaklanga tainana leiriba makhonggi marumduda thammo. Phare aina haribasita taw nang karisu awafamda taroida aibu thajau. Panji Ratip ki wadu taraba matung nupidu Ratip na harakliba adumak tawrammi. Mathangi numitta konunggi sana saba nupadu Ratip ki manakta laklammi. Aduga mahakki mangkiba hiradugi leifamdu taklo hairaredo. Ratip na mahakki seda kari no khara khosinai madugi matungda sana saba nupaduda hairammi. Aina numit thagi khongchat yenglaba matung asum hotpasida nangna mangkhre hariba hirado mangba natte. Nahakna hek pothariba phamungdugi phaklanga tainariba makhonggi marumduda taraga leire. Amukta yengbiyo. Ratip ki wadu taraga sana saba nupadudi thajaramde. Adubu sibagi cherak kibana amuktangdi yenglurage haina Ratipta hairammi. Phai ai nangna haibado yenglurage. Karigumba leiramdrabadi aina haibado nang khangadabani. Asumna sana saba nupadu mayumda hankre. Mahakna yengluba matamda Ratipna hairiba mafamdumaktada leiramledo. Mahak yamna haraurammi. Panji Ratipna mahaki punsi kanbibani haina khanbadagi mahakna Ratipta hairamba sana machet chama puraga laklammi. Aduga Ratipta mana oina pirammi. Amadi Ratipu lamduda khwaidagi haiba Panji ni haina phawba lauthoklammi. Miyamna aphawba Panji ni haina sakhangbiraba Panji Ratip mahaki mana sana machet chamadu mayumda puraklammi. Ratipna mahaki nupida sana singdu pirammi. Mahak amuk hanna Panji oiraroi hainasu hairammi. Adubo mahaki nupi Rafinana madu yaramde. Hek Panji oibatoklabadi mahaka kainagani haina hanagum adum hairammi. Mahaki nupi bu nungsibadagi upai leita makhata na mahak Panji du adum saba tarammi. Mathangi numitasu Ratip mahak aphawba Panji ni haina hanna kaithelgi lambi duda laurammi. Tanjaduda ningthogi phamnaiba amagi nupi ama apaba phi amana mamaidu khumjillaga laklammi. Mahaksu Ratipna Panji ni haina lauribadu tarammi. Ningthogi phamnaibagi nupidusu mahaki tanglaba sanagi lik amadi nakongda yananaba sanadu mafam khangdana mangkhibadagi tifam khangdana leramliba misak amani. Mahaki nupana mahakpu saibirani haina pakhalammi. Mahakna mahaki dasadu Panji Ratipta hangjage haiduna nontharaklammi. Aduga nupiduna mahaki dasa pumba Ratipta tamlammi. Maduda karisu khangdaba Ratip mimangda choplagani to haina khalammi. Maramaduna mamaidu makhada nontharaga leirammi. Asumna mamai nontharaga leiringi tanjaduda Ratipna nupidugi phi segaibadu urammi. Aduga Ratipna nupiduda hairammi. Ikai khumnariba mabema. Makhada tariba nangi maikhum phido segaire. Makhada amukta yengbiyo. Ratipna phi segaibagi wadu hairakpaduda khudakta nupidu mahaki sanagi lektugi thamhamdu ningsinglaklammi. Maduda yamna harauna nupiduna Ratipta hairakhi. Nahak tasengna Panji aphawbani. Aihak nangi mana laurukige. Ngaihaktang leiramo. Asumna hairamlaga ningthogi phamnaibagi nupidu chatkre. Tasengbadi nupiduna mahaki lek amadi sanadu mahakna irujaba matamda pharaktai haibadagi akaiba patra amada haplaga thanambadagi bhap oidabadagi kawkhibani. Adubo Ratipna mahakpu ningsinghanbani haiduna mana oina nupiduna Ratipta sana machet yangkhai pirammi. Asumna nongmagi Ratip Panji asengbani yamna haisingbani haiduna leibak miyamna loina khangnare. Mahakna phanglakpa sana machet yangkhai dusu mahaki nupi Rafinada pirammi. Adubu mahaki nupabu tasengna kanano khangba Rafina phattaba wakhal amakhak khalaklammi. Mahakna khalli aigi nupa Ratipse tasengna Panji haibadi natte. Daw yabadagi anirakti mahak nanthorakpani. Asengbado khanglakpa matamda mahakpu miyamda minambagi ningthongna soidana sibagi cherak piganido. Aduna ai atopa selyamna paiba nupa ama yahubana phagadaba male. Asumna phatraba arang arak asauram yamna pambi Rafina matomta khalammi.
असोमदा रतीबसु महाकना करिसु खंगदा पांजी ओइबगी थबकतु महाकसु लेपा पामलम्मी मरमदी महाकना खंजई महाकना करिसु खंगदा तौरिबा थबकसी नोंगमा नत्रगा नोंगमदी लोटपा यारोय अदुबु महाकी नुपी रफीनाना करी हायरकदगे खनबदा करिसु हाइदा तुमिन्ना लई अदुबु रतीब रफीनागे हंगलक्लिबा मवोंग मतौदुदा महाक नुंगाइफम खंगलमदे वखल कयामरुम खलम्मी अमरोमदा लमदमदुगी निंगथौगी कोनुंगदा यामना चाउबा नुंगाइतबा थौदोक अमखक थोक्लम्मी कोनुंगी पुकई लंगेदा थंबा सनागी खाव मयोम निफु सखंगदबा हुरानबसिंगना हुरानखिबगी वाथोक लैरम्मी निंगथौगी कोनुंगदा लैबा अफाउबा पाजी कया कयाना मखोइगी हाइजबा महै कया सिजिन्नरगा येंगलबसु थीबा फंगद्रे कनाना हुरालिबनो हाइबा खंगद्रे निंगथौना मनाय कया मरोम थादोक्लगा थेहलबदसु फंगलमदे असुमना मांगखिबा सनादु फंगदबदुदा निंगथौदु यामना नुंगाइरमदे मरमदी मांगखिबा सनागी मयोम निफुदु लेबाक्तुगी अवाबा तारबा मतमदा सिजिन्ननबा थंबा लन्नी कोनुंग मनुंगदा लैरिबा अफाव अफावबा खंग हैरबा पाजी कयाना फंगबा ngamdabadुदा निंगथौना लेबाक्तुदा लैरिबा अफावबा पांजिसिंग कौखटननबा मनाइसिंगदा खंगहलम्मी निंगथौगी वादु ताबा मतमदा कोनुंगदा निंगथौगी सना साबा नुपादुना निंगथौदा असुमना हायरम्मी इनिंगथौना लेबाक्सिदा लैबा पाजी खुदिंगमक कोनुंगदा कौखटलो हायरबनिना ननाई करिगुंबा अमतंग हाइजगे अखोइगी स्पॉन्सर सिदा यामना खंग हैरबा पांजी रतीब कौबा अमखक लै अतै पांजी मयाम कौद्रिङै ममांगदा महाक्तु हाना अमुक्तंग कहन्निङि कनाना हुरालिबनो हाइबदो सोइदना खंगबा ngamni सना साबा नुपादुगी वादु तारगा निंगथौना रतीबपु कोनुंगदा कौखटनबगी अयाबा पिरम्मी असुमना निंगथौगी याथंग फंगलबदा निंगथौ मनाय खरगा सना साबा नुपादु रतीबकी लैफम तमना लाक्लम्मी सना साबा नुपा अमदी निंगथौ मनाइसिंगदु उबा मतमदा रतीब मिहुन सुखिद्रे महाकना करिसु खंगदा पांजी साबगी महाक फाबा लाक्पने हाइना खलम्मी अदुबु महाकना खलुबदुगा तायोनरम्मी सना साबा नुपादुना थौगलोनगा लोइनना नोलुकना हायरम्मी पांजी लक्तगी अथोइबा नहाकपु इनिंगथौना कोनुंगदा लाक्तबा यादे हाइना याथंग पिनबिरइदो निंगथौगी याथंगदु ताबा मतमदा रतीब वाखल मवोल कयामरुम खलम्मी करी मरमगी महाकपु कोनुंगदा कौबनो हाइबगी खंगनिंगबसु असुम पोक्लम्मी अदुबु महाक पुमनमक मपु मागी लीलानी थोक्लबा अमा लाक्लनी खनबदगी सना साबा नुपा अमदी निंगथौ मनाइसिंगा लोइनना निंगथौ कोनुंगदा कारकलम्मी कोनुंग योरबदा लैबाक निंगथौबु इकाई खुमनरम्मी मतुंगदा रतीबना महाकपु कोनुंगदा कौबगी मरम हंगजरम्मी रतीबकी वादु तारबा मतुंग निंगथौना हायरई रतीब नहाकि हाइसिंग खुदिंगमक अइगी कोनुंगदा सना सारिबा नुपासे मसिना हायरकपनी अदुगा अइना नंगबु कोनुंगदा लाक्तबा यादे हाइबगी मरमदि अइगी कोनुंगी लंगैदगी यामलबा सना ngakta यावबा खावनिफु सखंगदबा सिंगना हुरानख्रे अखंग अहि कयामरम तानरबनी थीबा याबा थीरे अदुबु फंगबा कौबा लैत्रे अदुना मांगख्रिबा सना सिंगदो कनाना हुरानबनो अदुगा कदाइदा लै हाइबदो नंगना अमुक्ता हाइबियो करिगुंबा सना सिंगदो फंगदबा तारबदी नहाक पुंसी चुप्पगी कसुम संगदा थमगनिको निंगथौगी अकनबा वादु ताबा मतमदा रतीब मसा मथंता महाकना करिसु खंगदना पांजी सारुबगी मतम सूरे खंजरम्मी अदुबु रतीब नुमित खरनिदंग ओरबसु नुंगाइना हिंगे खनबदगी वखल ngaiha खलबा मतुंग महाकी पांजीगी पोलमसिंगदु पुथोरकलम्मी अदुगा हन्ना यंसिनरम्मी अदुगा महाक इंगना तपना निंगथौदा तौसिनरगा अमुक हायरई इनिंगथौ अइना यंगजबगी मतुंग इनदी हुरानबदो अमखक नत्ते मखोय निफुनी अदुबु हुरानबसिंग अमदी सनादु कदाइदा लैबगे हाइबदुदी ngasiदगी नुमित निफुनी थोइनि सुबा नुमित्ता खंगनिदो हारिबा नुमितसि यौद्रिबा फावबदी अइ खंगबा ngamloi रतीबकी तौसिनबा वादु तारगा निंगथौदु थाजरम्मी अदुगा निंगथौना रतीबता हायरम्मी फरे नंगना हारिबा मतम नुमित निफुनी थोइनिदो अइ ngairage अदुबु नंगना असुक कुइबा मतमसे अमुक ngaihalaga करिगुंबा खंगबा ngamdrabadi सीबगी चराक फंगनिको रतीब सोइदना ngamnaba तौगे हायरगा महाक वखल नुंगाइता मयुमदा हलकलम्मी मयुम योरगा महाकी नुपी रफीनादा हायरम्मी
नुपी इंगना सिकना खोंगप फोटलगा लेजरंबा आइसे नहाकी अपाम्बा थुंगनबनी हाइदुना पामदा पाजी ओइरुबगी महिना ngasi numit nipuni thuini suba numitta aigi hingbagi arobi numit haibado oirani do aina sikraba matung nupi nahak nungaina lehoroko adubu aina hariba matam sifawudangdi nangna numit khudingi aigi kada sana maseto nongmagi sana maset amamam nifu sudriba phawba purao mahaki nupagi ningamdaba wadu hakchinna khanda tarai na Rafina na khummi aidi nangna panji oiraga aikhoi nunga yaifana lainanaba nangbu panji oyo haina harubani asumna thokani di kanana khangni phare adubu numit nifuni gi nongmagi sana maset amamam nangi kada pur o haibado madubudi ai tawrage nungaina matam kharase lairo mapugi lilangak-tani taibang mi aikhoina karibu sendokpa ngamni adubu sana maset singdo nangna hayeng sikraba matungda aingonda amuk piramgadabani ko tasengbadi ratipna mahaki nupida numit khudingi sana maset pur o haribadu mahakna hingadaba numit masingdu khangnabagi damakni ratipna amuk kumlammi phare sana singdo ai amatamang haloi pumnamak nangonda loinamak sinarangmanida asumna haramlaga ratip mahaki kada sangkhi amaromda karisu khangdana ningthogi konungda ratipna huranba nifuni hekta haijilambadu tasengna huranba masinga sap manarami huraliba singduna ratipna konungda hairambadu mathang tanaraklammi mamangda sana sabagi hira mangbagi matangda ratipna hiradugi lefam haiduna phangkibadugi matangda huranba singdugi manungda amana khanglammi Panji ratipna huranba masing nipuni haina sapsana hairambadu ratippu khangba huranba singdi pakhatpana loiredo adubu huranba singdugi makoknadi karisu pakhalunu adugi sarukpudi nakhoi mayamgi manungda lona ratipki yumda ngasi satlu mahakna kari tawbagi haibadu lona yenglusu haina hairammi asumna huranba nifudugi manungda amakhak lona ratipki yumda laklammi aduga imungda kari ngangnaribage haibadu tarammi numidangi matam oiba tanjaduda ratipki nupi Rafina ratipna haibagi matung inna mahaki kada sanglaklammi aduga sana maset ama thamlammi sana maset thamlambaduda ratipna matomta hairammi oh amadi sida leiraba ratipki wadu taba matamda lona leiriba huranbaduna khalli oh loiredako kayada haikrabam haino aina lona leiba sifawba mahakna khangba ngammi aikhoi soidanamak siba tare asumna khalaga thenthaba tawda huranbadu makhoigi huranba makoki manak tamna chatlammi aduga mahakna lona leiba phawba ratipna khangbagi wadu tamlammi huranbaduna tamliba wadu huranba atainadi thajaramde adubu huranba makok aduna asengbadu khangnabagi damag mathangi numitta makhoi ani tuminna chatlaga yenglunaba tharammi asumna mathangi numitki numidangi matamda huranba anidu lona yengba laklammi imungda ratipna kari tawbage haibadu mapandagi lona tarammi hanagum tanja chanarubadagi ratipki nupi Rafinana sana maset amakhak pusilaklaga imungda thanammi matamduda amoksu ratipna hai oh ngasidi ani suraba ratipna isamsamna sana maset masing haibaduda lona tariba huranba anidunadi makhoi anina leiribadu ratipna karamna khanglibano haina khanarammi makhoi anina su hanagum makhoigi huranba makokta wari pumnamak tamlammi paudu thajadabadagi huranba makoktuna mathangi numitasu makhoi ahum amuk tharammi mathangna amuk mari thai adubu somda sana maset masinga nongmagi huranba amamam hengatlaga lakliba huranba masingduga adum manabaduda huranba singadu yamna pakhatnarammi huranba mayamgi makok adu phawba ratipna makhoigi masing sum hairakpaduda pakhatpa phawrakledo asumna numit nifuni suba numituda huranba makok yaungna makhoi loinamag ratipki yumda lona laklammi aduga hanagum tarammi numit nifuni suba numit adudasu ratipna hairammi oh ngasidi pulap punna suraba hangchiti ningthau konungda chatpa taraba makhoi nifudu ratipki wadu taruba matamda makhoi nifumak loinamak makhoina huraliba sana thamhamdugi manakta laklammi aduga makhoi loinamak
ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯠꯅꯔꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯌꯦꯡꯁꯤ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯔꯥꯇꯤꯞꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯔꯁꯤ"꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯔꯥꯇꯤꯞꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯔꯥꯇꯤꯞ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯇꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯅ ꯔꯥꯇꯤꯞꯀꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯆꯥꯎꯔꯝ ꯀꯥꯕꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯊꯧꯁꯥꯗꯕꯤ ꯔꯐꯤꯅꯥꯁꯨ ꯔꯥꯇꯤꯞꯄꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯦꯠꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯤꯆꯠꯇꯨꯗ ꯔꯥꯇꯤꯞ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯔꯥꯇꯤꯞꯀꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨꯗ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯇꯤꯞꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯉꯥꯏꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯗꯀꯣ, ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯒꯗꯕꯁꯤꯕꯨ"꯫ ꯔꯥꯇꯤꯞꯀꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯔꯥꯇꯤꯞꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯄꯥꯟꯖꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯊꯤꯟꯕꯗꯗꯤ ꯔꯥꯇꯤꯞꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯔꯥꯇꯤꯞ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯔꯥꯇꯤꯞꯇ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯥꯇꯤꯞ ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯪꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯔꯥꯇꯤꯞꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯑꯣ, ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯖꯔꯛꯄꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯩ ꯀꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ"꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯁꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯇꯤꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥꯈꯥꯎ ꯅꯤꯐꯨꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯃꯤ ꯆꯪꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯂꯨꯅ ꯀꯣꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯧꯊꯣꯛꯎ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯐꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯇꯥꯛꯂꯣꯏ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯊꯋꯥꯏꯁꯨ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤꯗꯣ"꯫ ꯔꯥꯇꯤꯞꯀꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯔꯥꯇꯤꯞꯀꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯇꯤꯞꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 92ꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯔꯥꯇꯤꯞ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯀꯥꯔꯛꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯔꯥꯇꯤꯞꯇ ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯔꯥꯇꯤꯞꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯦ ꯆꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯅꯕꯤꯕ ꯄꯥꯟꯖꯤꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯁꯤꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯎ, ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯁꯨ ꯇꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯄꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯗꯣ, ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ"꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ, ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯕ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯔꯥꯇꯤꯞꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯒ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯖꯒꯥꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ, ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯇꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯥꯇꯤꯞꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯇꯧꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯔꯥꯇꯤꯞꯀꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯄꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕꯤ ꯁꯥꯃꯤꯅꯥꯕꯨ ꯔꯥꯇꯤꯞꯇ ꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯔꯥꯇꯤꯞ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯖꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯃꯤꯅꯥꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇ ꯃꯅꯥꯏ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯔꯪ ꯑꯔꯥꯛꯇꯕꯨ ꯄꯥꯝꯖꯕꯤ
ꯔꯇꯤꯞꯀꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯔꯐꯤꯅꯥꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯂꯦꯞꯄꯨꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯇꯤꯞꯄꯨ ꯊꯧꯁꯥꯔꯨꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯝꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯨ ꯐꯪꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯄꯦꯟꯗ ꯑꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨ ꯂꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫